Ngailut umtah. Chuteng le ja um, khoto haosapu ahin, asemang pachong ho, chuteng jongle Pakai lhacha, Pastor pa ahin, houbung sunga tohkhompi, Board of Deacon, chuteng jongle houbung executive, aban le khosunga ngailut umtah, pate, nute, chuteng le khandon kachan khompi ho jouse, nabon uvin Huhhingpu Jesu Christa min kajanau le, chuteng jongle ngailut vetsahna, chuteng jongle kumthah chibai kahin tiuve. Pathen in imau ahin puijin, kum khat hung galkai a kum khat athah beh ahung lut kit thei nikho thah eipeh jeh uvin, abel in Pathen thangvahna eipeh uvin. Janhi chu sot isah uva kathusei chu. Keiho chu chomcha khat sei dinga kana kigel le phat sot tah kana lah in. Tuni hi janhi sanga chomjo te dingin ana kigong u hitin. Ahinlah Pathen in eipuihui dan u Pathen khut a ana peh u hitin. Kon ijat hiam sei ding helou a, minute 10 ho kasei a katou jong sei thei ahipoi. Hijeh chun Pathen thu thu in ana koi u hitin, asot na jongle, asot dungjuiyin ana tou hamham jing u hitin. Hichu Pakai mina kitepna u hitin. Janhi chun, ihoulimnau Pathen thu a, sermon eipeh nau chu, ithupiu chule kigotna, kigot ding, ahiloule kigot dan ina sei u ahin, ipohnau u chu, twisang in agalkaina dinga chun, akigotna ho ina sei uvin, kigotna, got chom chom ina sei tauvin. Achutile janhi khatvei gale vet kit u hitin. Tuni kumthah January date 1 imuna ding uva hi, iti nana kigot nam, janhi a chun? Ahilou ahile janhi kumlui lhahna, ahiloule mipi Pathen tahsan, hingjing Pathen tahsan, hanang tahsan lou ho hijongle, ana chepi u, bye bye, bye bye nilhah, bye bye nikho, ti chun jousen ana chepi, eiho Christian bou ihipouvin amang. Janhi, phone ho dunga chun smartphone choi ngan hiuvin, YouTube ho dunga ivet na jongle chun, mun chom, mun chom a party kimanga. Ahiloule nehkhom kibol a. Picnic bol a. Ahilou ahile jat chom chom, got chom chom a. Kumlui lhahna. Mi jat ham khat in ana nei in. Abang loi khat chu, vatot kitha a, ahcha kitha a, ahiloule nga kichoh a, ahilou ahile sa kichoh a, aloi agol apai toh, vadung ham, ahiloule gam ong lah ham, ahiloule mol chung ham, ahiloule thil jat chom chom, mun chom chom a, kumlui lhahna program manga nehkhom bol a, ahilou ahile, tahsa nopsahna ding, tahsa ngaichatna, jat chom chom ho bol a, mi tamtah aumin. Abang khat chu, anu apa, asopi aloi agol toh, kumlui sunga abolkhel ngaidam kithomtona, ahilou ahile suhkhel ngaidam kithomtona, ahiloule kichamlou te kichamna, kingailut vetsahna bol loi jong aumin. Ale, janhi chun gave leu nilhum masanga chun, eiho lhanga jong, nisa lhah ding, nisa lhah ding tin, ahung kisamin. Abang khat chun, kumlui, ahilou, ache ding jeh a chun, achonsetna jouse, ahiloule achesal velvetna, ahinkhoa adihlou, ana bolkhah ho, achonna dihlou ho jouse chu, kumlui ache ding tah toh kilhon a chun, Pakai koma ngaidam thuma, Pakai kom bela, kumlui ana lha jong aumin. Hijeh chun tuni phat a nang hiche kumlui lhahna lah a chu hoilai a chu nana jao kha am? Kasei tan, abang chun aloi apai toh picnic, ahiloule jat chom chom, golnop, nehkhom, jat chom chom, ahiloule abang khat chu kumlui lhahna kichim khom, jat chom chom a alha in, abang khat chun suhkhel bolkhel, aloi apai, anu apa kikah a ngaidam kithomtona in amangin, abang khat chun Pathen koma chonset ngaidam thumna in amangin. Tuni phat a nangin hoilai a chu kumlui nana lha am, achesa kumlui chu hoilai na lha am, ti hi, ilung uva thudoh in ikinei ding uvin, Pakai minin titna ikinei uvin. Chulang chu, hichun a chun hin nga ing kati. Janhi chun kum thah imanna ding uva jong kigotna inei tei diu jong tahsanna Aumin tahsan aumin hijeh chun janhi a chu iti nakigot nam, kum thah hung lhung ding hi lim dinga iti nakigot nam ti chu janhi jong thudoh kana koi tan. Hiche chu eiho le eiho ikidonbut diu ahin, ikigotnau chu itobang ham. Ale, pate, nute, staff le khangdong ho. Janhi in kakigotna bang tah in kum lui kalhaipi. Kidong hanang hile, abang loi chu atung um intin, abang chu atung lou um intin. Ahilou, ipi tina lha am ti kidong hanang hile chun, igot dan jat chom chom hiding ahi. Hou insung ahi jeh chun chu kidoh dau hitin, staff jong le, kei mopohna jong ahi deh pon, hijongle isei bang uva chun, kigotna, ahilou le mite in, ahilou le vannoi, eiho songdoh houbung kiu hilou, vannoi, ahilou le ichenna gam uvin, akigotna u, jat chom chom, staff jong le. Kum lui lhahna program jat chom chom aman u chu thu isei uvin, hiche sunga chu hoilai muna najao ham ti chu ikidoh nom u ahin. Akhatna a, tahsa golnopna, neh le chah, tuitui neh a, ankong sokhom a, ahilou le tahsa ngaichatna, suhbulhitna ding, lunggel nopna ding, jat chom chom, vannoi nopsahna jat chom chom ho toh, kum lui ana lhah kha ho chu. Eiho tahsan cha Christian te ti talou a jong, hingjing Pathen ginglou te, semthu Pathen lim semthu ho, semthu ho hon jong adei dih kit pouvin ahi. Ajeh chu sum le pai tamtah kisenga, phat tamtah kisenga, hinkho setna tamtah, hinkho nop akiman vang chu jouse chu apanna bei bou e. Sum le pai tamtah liuna bep ahi. Ale, tuni phatna hin, eiho dinga, achaina a chun, kum lui lhahna dinga chun, Pakai kom bel a, Pakai koma ngaidam thum a, kum lui a ichonsetnau, ahilou le ina bolkhel ho, Pakai kom ngaidam thum ding, ti chu eiho in ideisah pen u ahi jeh chun. Tuni phatna hin, abang khat chun, kum lui lhahna a, Pathen koma ngaidam thum a kum January, nikum January a pat a December jan lhah chan a, abolkhel ho Pakai nei ngaidam in ti tahsan a abang chun, chonset kibol be a, kum thah galkaipi jat ham khat um ding katahsan e, ilhang sung uva. Hiche dinga chun kum lui alhahna chu akanna na dem. Ahilou le abang khat chun, kum lhung keiya, genthei tah a thilpha ahin bol, ahin bol a. Lal tah, chole nanga thilpha ahin bol a, Pathen ahin bel a, ahin hou chu. 31st nilhah, nikhatna, achai jong um, achai jong um ahi. Kum lhung keiya na thilpha bol chu 31st nilhah, kum lui lhahna a, nangolpi ahi chu. Nikho ijat ham khat na thilpha bol jouse chu nikho khat na kichai ahi. Hijeh chun, ngailut umtah houbung mite, chulai chu achesa hita jongle ilung uva, ina kidoh ding uva kahin koi nom ahi tin. Chulama chun hichan chun hin ngai inge tin. Itou ching tah diu katahsan e. Ahung lhun a pat tou kanailou tamtah in diu katahsan e. Hijeh chun aboi a, ahilou adingdoh theilou um a jongle chun la apo di poi. Hijongle adingdoh thei chan, kei vang katou chim in kadei be ding inge, kei jong ding inge ti chan Pakai min ding u hitin Bible chang khat chang ni ana sim khom u hitin. Jesu min in ading thei chan ding dingin Bible kichoi ho jong. Nangma Bible kiphok kichoi uvin lang Bible chang khat chang ni ana sim u hitin, isim khom diu chu ahile. Ezekiel bung 39. Thulhun Lui langa phengmai 1174, 1174. Nanui chu, nisim khom diu ahi tin. Bible choi tamlou jeh, kei hin sim inge kati, kalung hin jui jing uvin lang. Ana sim pan utin, Ezekiel bung 39, chang 26. Lungchang thah beh khat kapeh uva. Nasung uva lhagao thah beh kakhumpi diu. Natahsa uva kona songtum tabang lungchang chu kalahdoh a, tahsa nema nem lungchang kakhumpi ding nahiuve. athutheng isimdoh nau chu changa ding le eiho jouse a ding Pathen phattheiboh peh in tin, Pakai min in ana tou tauvo. Pathen thu a lut ding hin sim in, keima in phalna jong kape thei pouvin, chihna jong kape thei pouvin, hinna jong kape thei pouvin. Hinla, chihna, hinna, phalna eipe thei u chu Pakai Lhagao bou ahi jeh chun, Pathen bou ahi jeh chun, Pakai Lhagao kou u hite. Lungsung cheh uva, natouna mun cheh, nalungsung cheh uva, Pakai Lhagao in naumpi na ding uvin, eiumpi na ding uvin, Pakai Lhagao ana Pathen ana kou u hite, Pathen thangvahna nei hite. Vo Jesu, tuni phat a Pakai, nangma kalau a hung pha in lang. Nacha nahinna thu sei dinga dingdoh jong hi, Pakai ahom keu kahi pouve. Keima a kona imacha ga suhdoh thei ding aumpoi. Hijongle Hepa nangma in ima hilou ho jong naloupi kiphondohna ding nangma namangcha ti kamu jeh in namin loupi kathangvah e. Tuni phat a nacha jong hi Pakai imacha kahipoi. Adinglel pen, alhasam pen kahi pouve Pa. Hijongle tuni phat a hilai muna dingdoh thei dinga hinkho damna phat pha nangma neipeh ta ahile, nacha chunga nangma hung kisujum lou jeng in lang. Nangma naloupina phondohna dinga nacha nangma nahin mangcha ding in katauve. Kasopite, keima chondan vele, nahinna thu jong hi kilah them pouvinte. Ngai jong ngaidam pouvinte, ajeh chu kamihina jong ahiuve Pa. Hijongle Pakai tuni phat kasopite cheng hin, keima mihina velou hela, nangma thu, thuhing hi gelkhoh a, nangma mel a eimu theina ding uvin, nangma hung kitah lou dingin nangma kahin kou e. Chuti jongle tuni phat hin kasopite lungthim a, namaicham muna tou ho jouse jong hi Pakai, abang khat chu alunggel jat chom chom, ahiloule bazar mun ham, ahiloule setna mun mun chom chom ham, ahiloule leiset golnop, tahsa ngaichatna jat chom chom a alunggel um jong um inte Pa. Hijeh chun, Vo Jesu, nangma tuni hin kichoisang in lang, hitobang lunggel phalou, ahiloule lunggel jat chom chom ho jouse chu nangman hin sutheng in lang, nangma hung cheng dingin nangma kahin kou e. Tuni kum thah nikho kaman u hi, kum kit kum 2024 ding le houbung mi kikim in kamu ding uvem, kasei thei pouve Pa. Hijeh chun tuni phat a hiche gel thupi a kum thah kaman ding u, nikho thah kaman ding u, program kaman ding ho hi amin hilouva, kaphatpi ho hi ganei, chuti jongle kikhelna athah khat beh potdohna dinga, sodohna dinga, nangma kalau a hung jao ding nahi katao. Phat chomcha nahinna thu kaseina dinga eisuboi thei tahsa ngaichat ho toh nangma neichom khan in, vannoi boina ho toh nangma neichom khan uvin lang, kalau uva eisuboi thei ho toh nangma neichom khan, nangma lhagao hung jao a, nangma neitoupi uva, nangma neidinpi ding uvin, Pakai Jesu namin in kataovin ahi. Tuni phat a hin kasei bang kum thah banner a hung kitahdoh hi khatvei ana sim soh kei u hitin, adang kakipoh in, athupi hi imu thei soh kei nau bang, amu thei lou ding itam diu ahi in. Khangdong hon, nungah gollhang ho sese in, hin sim uvo. Anoi lang vang hi jaoda sah tau hitin, athupi chan hi. Second Corinth bung 5 chang 17 chan. Achunga, Sungdong Baptist a pat a khun hichan hi, khatvei khangdong ho sese in hin sim uvin lang. One, two, three, sei, kana kitona ding uvin. One, two, three. Happy New Year 2023. Theme: Christa a um chu akisih tha ahi. Second Corinth bung 5 chang 17. Kipa umin, ijat soh kei diu katahsan in. Hiche lai banner a hi athah namu um a? Nu le pa te ho, athah namu um? Ipi ham? Gambih number 24. Nikum 2022 New Year man uva chu umlou ahi na. 8 ahin, tukum a hi athah ahi tai. Christmas a chun ana kitah tan hijongle, athah ahi. 24 banner jong akikhel tan, Gambih jong akikhel tan. Achutile eiho jong ikikhel lou angai na. eiho jong thil thah khat beh aum ding apoimo e. Koi le Christa ma chu kisem thah ahi, ati. Tuchung topic hi athah sem thah ding ahi jeh chun, houbung sung hi henlang, eima tahsa hi henlang, i insung hi henlang, khosung henlang, houbung sung hi jongle, phat chesa ho vel khat u hitin, khel ding ipi um am, sem thah ding ipi um am, kivaihopna na ijakai jong sem thah thei thei ho chu, ase lam ding hilou, apha lam dinga sem thah ding ho, suhtoh ding ho chu, suhtoh a semtoh dingin, ini kigel cheh ding uvin, ini kitem uvin. Bible a, tuchung thupi a hin, Corinth lekhathot imang uvin, hijeh chun, Corinth khopi chuti jongle lekhathot, ipi jeh a lekhathot kithot ham ti ho phat chomcha ihetthem na ding uvin, hekham kham uvin, iseidoh nom uvin. Amasapen a hin, Corinth khopi thudol hi chomcha, achomlam tah in kin seinom in. Corinth khopi hi itobang ham? Corinth khopi hi Greek mite khopi khat ahi. BC 146 a chu Rome ten ana suhmang peh u ahi. Ahinla BC 46 a chun, Julius Caesar chun khopi khat dingin ana sahphatdoh peh kit uvin ahi. Ahile hiche khopi a hin Paul in houbung ana phutdoh in ahi. Hiche khopi a hin solchah Paul hin houbung ana phutdoh in, Paul hin houbung ana phutdoh ahi. Corinth khopi hi kongkei mun, ahilouleh kiveina mun thupi tah khat ahi. Abana, chule hiche Corinth khopi a hin, hiche khopi a hin kichep golnopna stadium, tulai a stadium tiu hitin, thupi tah khat, lentah khat, mi 20,000 vel kat khat ana um in ahi. Chuti jongle Corinth khopi a hin houin lentah khat jong ana um in ahi. Corinth khopi hi, chule Corinth khopi hi itobang mun ham? Noti, numei kijoh mi tamna mun khat ana hi in. Numei noti hi mi 1,000 vel ana um in ahi, Corinth khopi mun a hi. Chule, hijeh chun Corinth khopi hi chonsetna dimset le chonsetna tinchang bukimna tin jong akihen ahi. Achunga Corinth khopi umdan ho ihin sei uvin. A Corinth khopi mite umchat dan jong ihin sei uvin. Abana chu, Paul phat lai chun Corinth khopi a hin mi lakh 7 vel, mi lakh 7 vel ana um in. Hiche lakh 7 ho chu hop thum a akihop ma le hop ni chu soh le kol a um ahi. Mi lakh 7 lah chun hop ni, hop thum a ihop ma le hop ni chu hiche Corinth khopi a chu soh le kol a ana um ahi. Abana, Paul in Corinth akholjinna anina a hin, Christa houbung ahin phutdoh ahi. Solchah Paul kholjinna ana che jina ani veina a hin hiche Corinth mun a hin Christa houbung ahin phutdoh in ahi. Ahinla hiche Corinth houbung hi lhagao lama lhasam tah, lhasam tah ahi jeh chun ipi toh ana tekah em tile, chapang veise tah, khangdoh theilou. Tulai iga vena, kum 2 ahung val a, atahsa la khang talou, alungthim meimei khang neovei ahi. Nu, pa ti ho in. Mi khat chu ahin dan kisuh lou a, akile doh la neovei ahi ti tabang. Hibang a chun Corinth houbung jong hi lhagao lama lhasam tah ahi jeh chun chapang veise tah toh ana tekah in. Khangdoh theilou, haldoh theilou, lendoh theilou. Hijeh a chu solchah Paul hin akholjin nina a chun, kum 1 le akeh ana chenpi in, ana umpi in. Abana akholjin avei thumna chan a chun solchah Paul in Corinth houbung mite chu kum 2 ana umpi kit in ahi. Ipi jeh a kum 3, ani a chu ga gam a le kum 3 le akeh ahin, kum 3 le akeh chu ana umpi ham tia ahile, lhagao lama lhasam tah ahi jeh uva chu solchah Paul in hitia chu ana buipi a, ana umpi jing ahi. Abana chuchu, Corinth houbung khopi umdan isei u ahin, alekhathotna ipi jeh a, ahilou itia ana kithot ham ti ho chomcha ana vekit u hitin. Chu masang chu a context ana leu hiti, athupi hi, Second Corinth a athupi hi ipi ham? Jesu lungsetna ti hi athupi pen ahin. Hichea chun mite koma Jesu Christa mi lungsetna seile ding, ahilouleh seiphong ding hi, seiphong ding ahi. Hichu alungsetna chu eiho, alungsetna chun eiho eikankhom ahiuve. Hun lama eilungset u hilouvin, aman eilungset jeh uva eihon jong ilungset u ahi. Hiche chu Corinth houbung mite koma solchah Paul in, ahilouleh Corinth houbung phatna a context, Jesu Christa mi lungsetna seile ding, seiphong ding, atup le adoi chita jongle, amun a solchah Paul in ana tohgonpi pen chu ahi jeh chun, ahin, abana chun, Jesu Christa mi ngailutna ahi toh kilhon a chun, Jesu Christa in, solchah Paul in ana sei thupi pen chu, athina a, Jesu Christa athina a chu mi jouse dinga thi ahi. Jesu Christa thi chu mi jouse a dinga thi ahi. Hiche thina chun hinna eipeu ahi. Jesu Christa thina chun eiho jouse hinna eipeu ahi. Chule athokit theina toh, Jesu Christa athi a athokit pa chu eiho jong, Jesu Christa thi chu eiho jouse dinga thi ahin, chuta jongle Jesu Christa thi chu eiho jouse a dinga hinna ahin, Jesu Christa athokit chu eiho jouse a dinga jong sochatna, chuta jongle thodoh kitna ahi. Tan abana chun, mi koi hijongle, ama nopna lam, ama nopna lam tile, tahsa nopna, tahsa nopsahna lam ma chonna chun, Jesun ahepon. Ahinla Christa a hingchan chun Jesu chun ahet ahi. Mi koi hile, ama tahsa nopsahna ding bou gel a, tahsa nopsahna lama chon chu Jesun ahepoi. Ahinla, koi hile Jesu Christa a ahinna pi a, Jesu Christa a hing a chun, Jesu Christa aman jong amaho chu ahet. Hijeh chun Christa a um chu thilsem thah ahitan, alui jouse abeitai, Pathen lungsetna chun thim eichan joh bou ahi. Chulai a chun ahin sei tauvin, achunga chun Jesu lungsetna akitin, hijeh chun Jesu in Pathen in eilungset jeh uva chu, ama, eiho jouse khel a ahung thi a, eiho jouse ngailutna jal uva ama ahung thi a, hiche Jesu thi vanga chu nang le kei thim ichan uva, hinga ihiu. Hijeh a chun, Christa ama chu thilsem thah ahitai. Tuni phat a hin, ithupiu chu semthahna, ahilou thilthah ahi jeh chun, tahsa gasei dia chun thil tamtah semthah ding itia aumin. Table, ahilouleh houin sung jong hi veleu chun, ningkum langa ini mukhah lou ho thil neocha cha athah jong imu diu ahi. Ahile nute ho, ningkum December masanga imukhah lou ipi ipi um am houin a hin? Veu vima. Nute khat hin sei vo. Ahile pate khat hin sei vo le. Ahile gasei u ti neocha cha hi. Hiche lai curtain a frame ho jong hi ningkum a umlou chu na. Ahile khongtunna jong ningkum a umlou chu. Chu chu thil thah hita chu la. Chu chu akisem lou ahile chun, ama le ama hitia hung um jing jong hilou. Ahilou le akichoi lut lou le chu um jing jong hilou hi. Chu chu houin sunga dinga chu thil thah ahi. Chu chu ipi dinga um thei ham iti ahile, abuipi ding hon ahin buipi a, asem thei hon asem a, thil thah a houin sunga kikoi ahi. Ahilou um ahi. Ahile hiche phat a chu athah ahung hi ahi. Ahinla tuni phat a hin, chulang chu iha sei nom u hipoi. Tua Bible a ilut dungjui uva chun, koi hile Christa ama chu akisem thah ati. Tuni phat a, nang jong, kei jong, katahsa hi, kapen a pat a, katahsa, kei tahsa hi jing ahi. Hiti chu hi jing ahi. Ahinla, Jesu Christa nanei louva, Jesu Christa na um louva ahile, alui hi hi jing ding ahi. Hijeh chun, itahsa, ilungthim, ikisem thah theina diuva chun, amasapen a Jesu Christa apoimo e. Chuti chule chun, alui jouse chu hung mangsuh ding ahi. Chuti jongle, Pathen lungsetna chun thim eichan uva, eichansah kou hilou. bou hilouvin, thilsem thah, ahilou le, aman eiho eisem thah joh u ahitai. Hita chu Jesu Christa hin alungsetna go hi talou a, ama chun eiho jouse hi thim, ichonsetna uva kona thim eichansah uva, chuti jongle eithah asem u, eisem thah u ahi. Kasei banga chun natahsa chu napenna a pat a, natahsa chu natahsa hi hijing ahi. Ahinla Jesu Christa nanei nia, Jesu Christa nakisan a, Jesu Christa kei dinga thi ahi, kei khel a thi ahi, kei huhhingna thi a thokit ahi ti chu natahsan nia pat a chu, nang chu Jesu Christa dinga mithah nahi ding ahi. Chuchu nanei lou laisea chu mithah nahi thei lou ding ahi. Abana chun, Corinth lekhabu, ipi dinga solchah Paul in Corinth mite hi lekha thot ana nei ham? Houbung sung, aga phudohsa houbung, Corinth houbung chu Timothy lekhathot nina Timothy aposa, Timothy so, ahung le lhun a, ahin tu lhun a chun, Corinth mite chun, solchah Paul hi atahsan lou dan ho le, ahilou le, aginchat lou dan ho chu Timothy in Paul koma ahin lhut in. Hijeh chun solchah Paul in Second Corinth hi, Corinth mite atahsan nau, alhin lou, ahilou le, adat louna ho a kona, adatna dinga chu solchah Paul hin lekhathot hi ana nei. Hichea chun, houbung sunga kibung khenna ana um in, aban le houbung sunga jonthang hoina ana um in, aban le kichen chungchanga boina aum in, aban le kithoina, sa neh le neh lou ding thua jong, chuteng le Pakai jan an jon thudol a jong boina ana um in, aban le mithi thokit thu le sum kidong thudol a jong boina ana um in, Corinth houbung a chun. Hijeh chun solchah Paul in Corinth houbung mite hitobang hoa kona chu aboi louna ding uva chu solchah Paul in Second Corinth hi ana thot ahi. Solchah Paul, hiche Corinth hi isei tauvin solchah Paul in ana jih ahin, hiche lekha kisutna mun ahile Macedonia gam a Philippi khoa aum laisa, solchah Paul aum laisa, ana lekha sutna ahin, alekha sutna phat sung chu ahile AD 56 vel ana hi. Alekha thotna chang chabi chu, mi koi hile Christa a um a chu akisem thah ahi. Achang chabi a, ana man chu ahi chu, mi koi hile Christa a um a chu akisem thah ahi. Adei thupi pen chu, mi koi chu hijongle Christa a um a chu akisem thah. Thil khat kisem thah chu, iti ham, alui toh chun kibang talou. Ahilou le, alui sanga chu hausa teitei ding, hoi teitei ding tina ahi. Hibanga chun, tuni phat a hi solchah Paul in jong, Corinth mite aboina ho isei tauvin, lekhathot, First Corinth langa aboina ho isei tauvin, hijeh a chun, hiche ho tobang a chu aboi louna ding uva chun, mi koi hile Christa a um a chu akisem thah ahi. Christa a hinna neiya pangdan a chun, hitobang boina ho chu ama chu asuhlhuh lou ding tina ahi. Tuni phat a hin, nang jong, akah kom le, tahsan nopsahna nagat chena jong um intin, akah kom le, Pathen nabelna jong um ding ahi. Akah kom le, kei hi, mi pengthah kahi, kahi lou ham ti, naboina jong um ding ahi. Akah kom le, kei hi thileng vangam kalut dem, kalut hih dem ti, nakigelna jong um ding ahi. Ahinla, mitheng isei tauvin, Jesu Christa vanga chu, mithah chu nahi ta ahile, hiche ho chu nanga dinga boina ding um talou ahi. Aban le, tahsa ngaichatna suhlhuhna thei tamtah, vannoi thil tamtah um jongle, hiche ho chu nang nalhuh talou ding ahi. Nang, tuni phat a hin, nang jong, kei jong, ibon uva, vannoi nopsahna ina lhuh khah jiuva ahile, Jesu Christa dinga chu mithah tahtah chu ihi nailou ahi. Hijeh chun ngailut umtah houbung mite, mithah thu, ahilou thil thah thu isei bang uva hin, tu chu i topic uva isei u hi, Jesu Christa vanga mithah hiding kigong u hite. Abang khat chu, ipi ham, thil khat a mi in ahin tun ding deisahna maimai jeh a chu, lhagao mi tahtah na hung um a, hung lam a, ahilou le abang khat chu mi seiphat ding ngaichatna maimai a chu, pan hin la a, houin hung kai a, Pathen vahchoi la hin sa jong mi tamtah um, umda lou ahi. Hiche ho chu Jesu Christa kona mithah dihtah hilou ahi. Hijeh chun tuni phat a semthu mithah nahi kha ahile, jalhah kasei tan, kigotna, tahsan chate eiho in itup u, ahilou le imakho uva um chu ipi ham? Jesu Christa thisan a ichohdoh nau, chuti chun ama toh iumkhom na ding u, aman eisempeh na mun u, vangam mun chu eiho jouse kalhun ding ahi. Ahilou hiche lhunna mun chu itarget u, idei u, athupi pen ahi. Hiche lhunna dinga chu nakigotna chu, kasei banga chu mi mu ding meimei ana hi kha ahile, nang chu hiche lai muna nakigotna chu lhinglou ahi. Christa dinga nang chu mithah nahilou ahi. Hiche lai mun lhun theina ding chu Christa a kona mithah ho bou lhung thei ding ahi. Hijeh chun tuni phat a hin nakigotna jong velvet in lang, chuti jongle mithah nahi nahilouna jong velvet in. Thangkim, akal akikhel lele jin, akal ahung kikhel phat le, adang achom dan in akimu jin. Ahivang chu athangkim chu kibang thotho ahi. Hi thotho ahi. Hibanga chun nang le kei jong thangkim banga, abang le mithah dan a iga kivan jia, abang le milui dan a iga um jia ahile chu, hiche pa chu dihlou ding ahi jeh chun, tuni phat a hin, so, Corinth mite jong chu ana buina ho, hou thu a buina ho, ahilou le kiloikhomna houbung thu, ahilou le vannoi thu, thil jat chom chom a ana buina ho uva kon jeh a chun solchah Paul in, koi hile Christa uva chu akisem thah ahi ati jeh chun, Christa uma akisem thah, Christa hinna dihtah nei ho chu, hiche ho tabanga chu bui talou ding ahi. Hijeh chun nang jong, tuni phat a vangam nalut, nalut lou ding nabuina laiya, pengthah nahi nahilou nabuina laiya, ahi a le chun, chuchu velvet kit in lang, Christa toh nakimutona chu hoilai mun ham ti chu velvet kit dingin Pakai min in tipna kahin nei. Corinth a solchah Paul in hiche mithah, ahilou le kisemthah thu ana seina a chun, mitheng Paul in aseina a chun, kisemthah kiti hi Christa a phat tin nitin a hinkho thah man ding. Solchah Paul in kisemthah atina hin, Christa a phat tin nitin a hinkho man ding. Christa toh phat tin le nitin a kiloikhom a hinkho man jing ding. Anina chun, idei ingaichat dungjuia, kitahtah le Pathen cha hina dungjuia hinkho man ding. Nang jong nadei ipi ham, nangaichat ipi ham um ding ahin. Hiche pen chu kitahtah a Pathen cha hina dungjuia man ding. Abana, kisemthah kiti thucheng hi, lhagao, kisemthah kitina thucheng hi, gah kina hi. Lhagao lama jong lungmon le thanom tah a um jing, um jing. Abana le, leiset kivaipohna banga, kigihsalna ahilou le, kimat kithana tabang ahipon ahi. Kithahsem kiti hi lhagao lama jong lungmong le thanom tah a um jing ding. Hiche chun vannoi kivaihopna dungjuia chu kiphosal a, kigihsal a, kitha a kimat ding. Hiche toh chun hilou ding ahi. Abana chun, Pakai lim le mel a, athah beh a kisem kit chu ahi. Pakai lim le mel a, athah beh a kisem kit chu ahi. Kum thah manna uva hin, kum thah ahina toh kilhon a hin, ngailut umtah houbung mite kitina nom u chu, Christian hina jal a, tuni phat nang le kei jong Christian hitauvin, Christian hina jal a, chonset dalha a, Jesu Christa thumop jui jing ding. Chule ahinna a jui jing ding, chule koi hile Christa uma chu akisem thah ahi, ahitai ati e. Hijeh chun tuni phat a hin, kum thah iman u toh kilhon a hin, kum thah hi eiho kasei tah in Christian ho bou iman u ahipoi, midang dang in jong aman ahin, ahilou le mandan jong jat chom chom, akodan jong jat chom chom chu ape nai. Ahinla, hilai ideisahpi pen u chu, Christian khat hina jal a, chonset dalha a, Jesu Christa thumop banga, thumop jui jing a, hin ding hi deisah ahi pen, pi pen ahi jeh chun, tuni phat a hin kum thah, lha thah ahi toh kilhon a hin, ihinkho adihlou, ahilou le chonset in bolkhahna ho aum a le, hiche chonset ho jouse chu dalha u hitin, tuni phat a hin Jesu Christa lam veu hitin, Jesu Christa Pathen in eithumop u, ijui ding uva eithupeh u chu ipi ham? Hiche chu jui jing dingin kigong cheh u hite. Chuchu ahung hi tengle kum thah iman nau hi lolhing ding ahi, ti hi houbung mite ho ikitepna nom ahi. Achaina lang dinga, Bible chang khat le ni ana ve kit u hitin, khat chu ajou a ihin simdoh tauvin, hiche lai a chun, natahsa uva, Ezekiel a chun, natahsa uva songtah tabang lungchang chu kakaldoh a, ati. Tuni phat na hin, Pathen mitmu a, Pakai mitmu a, ama a dinga nalungchang hi song banga tah jong hi mai thei. Kei a jong hi mai thei. Pathen Lhagao chenna thei hilou mai thei ahi. Hijeh chun song tabanga tah lungchang nanei kah a, Pathen Lhagao lut theilouna nanei kah ahile, tahsa nem banga hi suhnem dinga Pathen in, chulai jong, hiche lai phat, Ezekiel phat lai a chu Pathen in ami Israel te chu ana deisah ahi. Hijeh chun tuni phat a hin nang jong Pathen Lhagao nasunga cheng nom ahi jeh chun, achen theilouna ding, ilungthim u mun ana on lou a, ahilou song banga tah ana hi kah ahile, tuni phat na hin kum thah thah, kisem thah ding ahi toh kilhon a, thil thah ahi ding toh kilhon a hin, ilungsung u song banga tah chu kaldoh u hitin, peimang u hitin, Pakai Lhagao kou u hite. Chuphat le chun, nalungtah ho jouse chu mang intin, Pakai Lhagao ahung lut phat le, nang chu Pakai Pathen a dia mi thah nahi ding ahi. Nalung nakhel theilou laisea, Pakai Lhagao nasunga, nalungsunga achen theilou laisea chu, nang chu mi thah nahi theilou ding ahi. Hijeh chun, Pakai Lhagao chen theina ding a chun amasapen a ilungsung u suhtheng a, suhnem a, Pathen lungdei a hinkho man chu apoimo ahi. Abana, Ephesus langa chu ivet kit na hile, bung 4 chang 22, 24 a chu isim a hile, hinkho thah man ding dan asei, hiche lai imu chu, milui peilhah ding. Anina a, Lhagao lungthim kithah sem ding, mi thah a kilhon ding. Hichu ipi ipi ham? Hichu thutah chonphat le themna Pathen lima asem ahi, atin ahi. Tuni phat na hin, kum thah iman na diu, mi thah ahina ding uva chun, milui chu peilhah ding ahi. Namilui ipi ham? Mihem isei bang uva chun, Sam a chun imu uvin, kanu oi sunga kahung kijil a pat a chonsesa a hung kijil kahi. Eiho jong inopsoh kei diu katahsan e. Chonsesa a hung kijil ahiuvin. Hiche milui pa chu Jesu Christa in hiche chonsetna chu Calvary Cross a ahin sop theng a, janhi kasei tan, Pathen toh mihem kikah a kiguijopna lei atansa chu Jesu Christa aman Calvary Cross a ahung jop ma, lei a ama hung kidoh ahi, iti tauve. Hijeh chun tuni phat na hin, hiche mun a ilam theina ding uva, igalkai theina ding uva chun, imilui ho jouse peilhah u hitin, Lhagao lungthim kithah sem ding, kithah sem. Lhagao lungthim kithah sem ding atin. Eiho tahsa kithah sem ding ati ahipoi. Tulai khantou dungjui a chun surgery jat chom chom, numei jong, pasal jong numei a sem thah theina. Ahilou ipi ham, imai a dah um ho, ahoilou ho jong suhtoh theina chu, vannoi chihna mi Pathen in mihemte chihna themna apeh dungjui a chun, chujouse chu suhtoh thei ahitai. Sem phat thei ahitai. Itahsa imai vo hoilou ho chu sem thei ahitai. Ahinlah hiche lai a Bible a Pathen aseipeh pen chu, hiche ho chu ahipoi, ilungsung pa hi, ilhagao lungthim pa hi, hiche pa joh hi asei ahi. Hijeh chun, hiche chu kithah sem ding chu Pathen in adeisah ahi. Mi thah a chun kivon ding, mi thah a ikivon theina ding uva chun, apoimo chu ipi ham? Thutah. Thutah ahi, tulai hi, thutah isei ahile, imelma ding atam in. Eidou ding atam in. Chonphatna, chonphat ibol a, ihile, ichunga kal ding mi atam in. Einuisat ding atam in. Themna, themna hinkho iman ahile, eia dinga gam aneo kit in. Eia dinga phat alhom kit in. Ahinla Pathen in adei thupi pen chu chuchu ahi, chuchu Pathen lim iput nau ahi. Thutah chonphat thenna, Bible mukha chu, koi thenna neilou chu Pakai kom lhung lou ding, Pakai amu lou ding ahi ti jong, Pathen vahchoi la jong isah u. Hijeh chun, hiche jouse chu, mi in amusit, ahilou le mi in itiham, agalmi tam pen, ahilou le mi in anuisat, ama dinga mun neo pen hi jong, Pakai angsunga dinga chu, aloupi pen, athupi pen hi ding ahi. Hijeh chun tuni phat na, nang jong kitahna hinkho nanei lou ahile, Pakai a dinga mithah nahi naipoi. Chonphatna nanei nailou ahile, Pakai a dinga mithah nahi naipoi. Thenna nanei lou ahile, Pakai a dinga mithah nahi naipoi. Pathen lim le mel pu nahi naipoi. Koi le Christa ama chu akisem thah ahi, ati banga chun, Pathen lim le mel iput uva, tin le chu jouse chu nei diu, hiche phat le chu mithah ahi ding u ahi. Hijeh chun ngailut tah houbung mite ho, tukum ithupiu hi, amin meimei a, kum changa kimang nai, ahilou le kum thah a dingin akilom e, tia chu kikoi jong hi maithei hin tin, seithei ahipoi. Ahilou le, Bible dang ho le le sangin chuchu apha jing e tia kikoi jong hi maithei hin tin, seithei ahipoi. Ahilou le, abang khat chun, hiche hin, hiche hi kimang hanang a le kilom inte ti loi um inte. Ahinla, thil jouse hi agong khat um ahin, hiche agong pa chu Pathen ahi jin, tuni phat na hiche thupi Bible chang hung kiteisah na khat in ahin seidoh jong chu, Pathen in alungsunga manna nom anei jeh a ahin seidoh sah hi ding katahsan e. Hijeh chun Pathen in eiho kho a ding, eiho houbung a ding, kei a ding, nang a dinga adeisah khat ahi jeh chun, hiche hi athon in kilesah pou hite. Athon in kicheisah pou hite. Acheina a khanglaite koma jong kasei jingin, tuni phat na thil thah idei uvin, khantouna jong idei uvin, hiche ho jouse chu ama ma chunga hung ding ahipoi. Ama ma chunga hung chom lha ding ahipoi. Nang napoimo ahin, tuni phat na Songdo khosung houbung sunga tukum a hi, ahilou tu phat na ipi dinga nachen a, ipi dinga napen a, ipi dinga nakhosah ham, Pathen in manna nom nanei ahi. Pathen in nanga kona thil thah khat adei ahi. Pathen in ama loupina phongdoh dinga nadei ahi. Hiche pa chu ihetthem lou uva ahile, Songdo a ipen lou jong kan lou ding, ichen lou jong kan lou ding, ithi lou jong kan lou ding, ikhosah lou jong kan lou ding ahi. Chenna ding khopi nom tahtah um, sum le pai tamtah tah umna mun um ahi. Ahivanga Pathen in hiche laitah a nadei lhenna mun hi amin ahipoi. Manna nom khat nanei jeh a Pathen in napuilut, nachensah, naumsah ahi jeh chun, tuni phat na hin khosung le houbung sunga dinga thil thah khat beh, aphachom khat beh boldoh ding kigongin, acheina a itahsa u jong semthah u hitin, ilungthim u jong semthah u hitin, Pakai Jesu a jal a ama kona mithah hi dingin kigong cheh ute ti chu, acheina a kaseidoh nom hitin, kahin seina sunga seikhel alhinglel um ahile Pakai min kingaidam hitin, isei kha ho Pathen deilam, chang khat chang ni juidoh thei isei ho um ahile, ajachang jouse a dinga lhagao lungthim kithah sem theina dingin Pathen in ichan cheh uva phatthei eiboh tahen.